tywyll llefaru fyddai. Aelodau o gymuned yr adeg I dim ni, centalau cragen ffwr a fflu, cwr, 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 fyddwn ni. Yn sownd fan hyn ar bolyn, y bwgan brain dwi, a chorff o wair a phenllwch si dim gobaith o gystadlu. Ti'n iawn, does gen ti ddim gobaith o gystadlu. Ni yw'r brain, nhw yw y brain, pwy fel parfi coesau maen. Ni yw'r nos, drwy tywyllwch, ni yw'r brain. Deti fach, beth sydd y bod? Dwi isio cystadlu clywch fy nod. O mae dy ben yn llawn chdi, drwy dy gwyd sydd gen I ti. Deti fach, beth am gan, neu oes gen ti lais o ran? Does dim gobaith gen I ti, o gystadlu coelia ni, dim gobaith I ti. Helo, helo, dyma Andrews y sŵn. Mae'n ddigon I ddeffro y cathod a'r cwn. Ni'n ni byw yn yr arna, dal yn ein ddres, ac yn sefyll o gwmpas fel tasa ni'n sment. Ond pan naw I lleia I ddeffro y bro, dyna yr amser am ni am dro. Fe setwch o broblem o deian neu haf, a wedyn cael gofyn o syniadau da. Mae ateb y problem yn amlwg I ni, ac o fernau ffrindiau neu sensor I gyd. Ei bwgan mlaen fel ti pan gwylio na fi, na'r ateb y sydd dim oes clyfar fel ni. Dim ond jyst I goesau I stopio ymlaen, ac yw ffyr gweddill y fel yr rai. Y peth wyt ti angen a hynny'n fai, yw yfed rhyw jogiad o gwpan gofau. Be? Yfed rhyw jogiad o gwpan gofau. Diolch bawb! Hwrê! Fe hoffwn I dy helpu I ddod o hyd i'r gan. Dim ots os di dy lais di fel eos neu fel bran. Rhaid gan I o dy galon a chan I merth y ben. Wrth gan I gyd ag enau gwneud fe gan i'r nen. La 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 la, la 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 la. Di-da dum di-di-day, di-da dum di-di-day. Twra-lwra ting, twrlai teg. Ne hoffwn I dy helpu I ddod o hyd I draed, a theimlo egni bywyd yn pwcio drwy dy waed. A teimlo curiad calon a thawd yn rhaid a llaw, wrth amser bydd ag enau bydd awyr gamwaith mawr. O diolch am fy helpu fy ffrindiau fach o'r ardd, i'r eos ac I llyffans a chi blodau hardd. Dangoswch I mi heddiw yr hyn sy'n bwysig wir, yw gobaith ar mae caled, mae hynny yn reit glir. Ti'n gallu canu? A dawnsio? Mae gen ti obaith! Wel heidiwch I am gwrando ar leisiau sy'n ein pen, yn dweud
Cantare